welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku akan ngasih tahu favorit my squishy. Jadi banyak banget squishy aku dan ini udah aku siapin di sini. Ya mungkin menurut kalian dikit squishy aku, tapi ada yang baru dan ada yang dicampur. Mungkin yang sebelum nonton video ini kalian harus like, subscribe di bawah ini dan komen. Oke guys, langsung aja kita mulai. Let's get started. Jadi yang pertama favorit aku ini es krim. Walaupun ini gak terlalu slow, ini tuh dibeliin tante aku. Kasih tante, ini ada tagnya. Jadi aku suka gitu. Ya enak, walaupun gak terlalu slow ya guys. Next aja yang kedua, aku punya strawberry. Ini gak ori sama yang kayak tadi. Ini juga dari saudara atau dari saudara. Ini enak. Next aja yang ketiga, aku punya favorit aku tuh yang ini. Enak banget, ini slow banget ini ada teknik. Jadi mukanya ini sama kayak ini, mukanya ini jadi kayak sama gitu, jadi enak tuh, soft, slow banget. Next aja yang keempat, aku suka yang ini juga, Mickey Mouse cream. Hello Mickey Mouse. Ini enak, tapi nggak terlalu slow. Ini udah lama banget karena jadi udah fake, udah di crack kayak gitulah pokoknya. Next aja yang kelima, ini aku ada donat loaf. Sebenarnya ini tuh dulunya peach sama yang ini. Dulunya peach, tapi gara-gara digigit tikus aku bagi dua jadi gini. Jadi yang ini dulu. Ini nggak terlalu slow. Di sininya kelihatannya nggak slow, tapi di sini slow. Lihat ya. Tuh. Tapi nggak terlalu slow banget. Jadi ini enak. Tapi aku nggak sukanya warnanya doang. Next aja yang keenam, aku ada yang ini. Ini harusnya kapelan tadi, tapi aku nggak campurin. Sorry kalau suara aku putus-putus karena aku lagi pilek dan batuk. Ini agak slow nih. Next yang ketujuh, aku punya ini onsen ban. Ini homemade, tapi ini enggak ori karena homemade. Next aja yang ke-8, aku punya ini panda bar. Ini tuh slow banget, nggak bakalan balik. Tuh, ini juga nggak bakal balik. Next yang ke-10, favorit aku ada ini original squishy, tapi ini yang panjang, tapi ini yang originalnya. Ini juga ada kapelannya. Next yang ke-11. Jadi aku ada yang ini. Ini sebenarnya kapelan sama yang ini, tapi ini yang original, ini yang jadi ini enak. Ini agak slow, enakan yang ini sih. Next aja yang ke-12. Aku suka yang ini, cloud. Jadi ini agak jumbo, aku tadi baru bikin, jadi enak banget. Tapi ini nggak bisa slow, cuman gambarnya doang bagus. Next, yang ini yang aku tunggu-tunggu,
animal ban ini tuh super slow karena ini ori, belinya tuh ori. Ini slow banget guys, aku paling suka tuh ini, enak banget. Enak pokoknya. Udah, nih segini aja video aku. Mungkin aku besok atau nanti gitu guys, aku bikin favorit tapi yang dikit gitu guys, yang dikit cuman yang lesson gitu. Oke guys, yang belum like dulu, yang belum subscribe dulu, yang belum komen dulu. Oke guys, thank you for watching, bye bye.